Yo roncando. Qué tipo feo, como ronca, Dios mío. Ahora vamos donde mami, Ozzy. Estamos entrando. Pita no ronca, ok. Vamos donde Ozzy. No me puedo aguantar. Dios mío, esto da caño. Me estoy a punto de mear encima. Bueno, nuestro viaje ha terminado, así que será hasta la próxima. Nos vemos. Ronca bien.